У мінулы панядзелак адбылася чарговая апаратная нарада. Былі разгледжаны актуальныя пытанні жыццядзейнасці Шклоўшчыны. Адкрыў і вёў нараду старшыня райвыканкама Аляксандр Ціток. У апаратнай нарадзе прынялі ўдзел кіраўнікі арганізацыі, прадпрыемстваў Шклоўшчыны і іншых зацікаўленых службаў. Адно з асноўных пытанняў — арганізацыя гандлю. Не так даўно ў раён прыйшлі буйныя сеткавікі, што стала радасцю для людзей і сур'ёзным выпрабаваннем для Шклоўскага раённага спажывецкага таварыства. Райпост оплатывает не так, как бы хотелось, Виктор Николаевич. Ну да. Идете ниже уровня прошлого года. Я понимаю, у вас появляются конкуренты, но так и должно быть. Не должно быть монополии. Человек должен пойти туда, где более дешевая, более качественная продукция. И вам, конечно, конкурировать тяжелее становится, но при этом никто вас не освобождает от выполнения показателей. Нужно находить свою нишу, работать с населением. Сегодня сетевики так плотно не работают. Вы можете работать на закупе продукции у населения. У нас район сельский, рассчитываться товарами. Видите, у нас непродовольственная группа низкий процент, тем более в вашей системе. Работайте. Выклікала пытанне ў старшыні райвыканкама праблема непрацаздольнасці насельніцтва ў сувязі з ростам захворванняў. Паводле справаздачы галоўнага ўрача Шклоўскай цэнтральнай раённай бальніцы Сяргея Новікава, асноўная прычына часовай непрацаздольнасці — захворванні органаў дыхання, траўмы, догляд за хворымі. Ну, так в чем причина? Потому что каждый работник начал думать о себе, чтобы не заболеть, так? Что он потирает. А у нас есть и работник, он считает: ага, если я на больничном пойду, так мне еще зарплата выше будет. Да где он будет находиться большую часть? При различном заболевании, насморке, он уже бегает в больницу, врач ему выписывает и на больничный. Аляксандр Іванавіч заўважыў, што трэба шукаць новыя формы заахвочвання работніка, і прывёў прыклад таго, якая сістэма стымулявання існуе ў Мазырскім раёне. Мы были на прошлой неделе в командировке, съездили в Гомельскую область, в Мозырский район. Так вот там, когда вот такие показатели были, взяли и внедрили натуроплату в районе. То есть человек, когда отработал 22-23 дня, то получал дополнительно как бы натуроплату, но это как паёк. Мясо, колбасы, яйцо. И тот, кто 22 дня не отработал, соответственно, лишался. Как только ввели такую систему, на 50% уменьшилась заболеваемость. Сярэдзіна снежня — час пачынаць падрыхтоўку да маючых адбыцца навагодніх святаў. Справа гэта прыемная, але разам з тым дастаткова клапатлівая, а таму варта пачаць работу над ёй загадзя. Значит, активно на этой неделе готовите елку и украшения. На этой неделе, к концу недели зажигаете все и в городе. Это касается руководителей. Вот уже Райков Виктор Николаевич, смотрю, проявил активность. Ну, там и другие, но надо более активно. Таксама ў ходзе апаратнай нарады разглядаліся пытанні стану аператыўнай абстаноўкі і пажарнай бяспекі ў раёне, нарыхтоўцы драўнянага паліва і другасных матэрыялаў.